APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi Recho long live! Long live, long live! Karbi Recho long live! Long live, long live! Habe Pinpo long live! Long live, long live! Habe Pinpo long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Tomo. Warsing sar pirthai, ka-aini hablai, ka-aini lai. Imo. Por minchua, por hi bapi, por North East, itore hapo India minchua. Itore chong hapo India. Por one buru phareng hapo North East, por India, por one hapo North East, hapo North East. Minchua chong, kano kayong kayong buru chong minchua. Karbi Anglong de wa tre de yong Karbi mo. Meghalaya de tre de yong Khasi, yong Jaintia, yong Pnar. Tok mo tor mo. Bhagatai nga klam phi. Por wachong, wachong ha phi ha, phi hapo Karbi. Phi hap chong, ha ka-ain Karbi. Tok mo tor mo. Buru Karbi le. Chong hapo, ha, chong hapo ha Meghalaya. Wa buru Karbi le ka-ain hapo Meghalaya ichong. Tok mo tor mo. Bhagatai nga pintip, wa kwa pintip phi. I wa chinchar pirthai wa, wa chinchar pirthai de wa em kitab. Wa, wa ro kam no hap chinchar hapo pirthai, hapo kitab wa em. Kate wa chin, minchua por wa Congress le wa laire ha ka-ain laire. Ka BJP le laire ka-ain. Kate wa ka party yong-i ka APHLC, ka party president J, Sar J I Kathar, DC le depkret chua katu. Wa DC le depkret chua. Mo, bhagatai nga pintip chua phi, minchua, wa Karbi, wa Khasi, kavidon chong. Hayung, wa bang, wa di, wa kadur, wa rolai, tok mom tok mo, ya tok inong. Wa Dikhar, wa Karbi, wa Khasi, tang khajak le, um tok, tang khajak le, ya tok re. Wa Dikhar, wa Pnar, ya tok mo, ya tok re nong. Wa bang wa di le ya tok re nong, wa Pnar ka Dikhar de. Wa Dikhar de wa buj ba. Wa buj ba wa Dikhar. Bhagatai wa por one hapo North East aburu wa phareng. Minchua de simsar si imo, kate minchua de MLA em re, MDC le em re, EM le em re. Minchua de wa simsar de si im nong, wa simsar pirthai de minchua de si im nong. Lasi non kevangji election abang ke di. Son ni vet, ilitum election jok nangji abang ke. Son abang ke. La khei jongsi chinghon he pulo tangte. Hala khei ke pabirji aparty jongsi jok nangpo son de. Ra ha buru phareng hapo North East mo. Debra cha North East te ong katu wa buru phareng, wa Karbi, wa Pnar, wa Khasi, wa Garo, wa Miju, wa Naga, wa ro, phi buru tribal te hap chong lang kavidon hoi re aura auri. Phi wa bang wa di wa hajung wa scam wa ro le wa kadur wa ro le phi ya toi. Ba katu hi wa re. Em thama, wa buru phareng, wa hini wa Karbi Anglong ka si-im, wa Jaintia ka si-im, wa Pnar si-im, ka Khasi si-im, lai hapo ha Kolkata. Wa em thama i hapo North East, kadwa man le phi buru phareng hap jiram che i. Ha hako pen, non an, kopine nangtum, konat ne arong rong mesen pen, kopine la me lang tovar pen chenglok hadi mesen mesen arong pen nangtum kachepangbar dun meme pu athai dolo ma nanglitum. Nelitum ta tovar Upilangso tovar ta non ke mesenlo pu nangtum chipudun athai dolo ma. Ave ke mati di. Labangso tovar kaselam lake neli kachini ateng pulo tangte lake kedamtang asorkar punon non kedobom sorkar punon halatum le kaselam kali lake nanglitum. Nanglitum nangli ingni chepabu pup atangka pensi, nangtum chirung pensi, labangso atovar kaselam. Kali ma kalang? Di, pulo tangte sorkar nangkelar kali, nanglitum methang si joike nangji pu pen, nangtum methang chirung cherek pensi, nanglitum labangso atovar selam pen pachunlo. Di, sitame, atovar nangtum selamlo, sitame laso atovar kaselam abangke nangtum jakong doar si selam chotlo. Hala tovar ki mate harlong atovar abangke nangtum kaselamji ajakong avedet apotsi choselam thekthedetlo. Di, laso ajakong kave apotsi la tovar mesen nangji, plaster atovar nangji pu pensi nanglitum aphan sorkar kedamtang sorkar la kacharlitang sorkar lapen non kedobom sorkar atum pusitame nangtum nangchaklo. Nanglitum aphan nangchaklo. Lapen nanglitum abang pusitame nangtum ningthe pen vote jok pen pahaidunbomlo. Dei, sitame nanglitum aphan nangselam pipedet pulo tangte lake nanglitum komantusi laso arleng aphan, non kedobom atum aphan pangni thulang ma, pangni thuthelo ma ke nanglitumsi jakong dolo. Kali ma kalang? Lasi neli pudamji abangke, tharve abang dak hithi along nangjorpo. Nangjorpo. Amat nanglitum nangthanpo tharve dok pikti don atum pupo. Nanglitum chonamdundetpo. Hem dam pen choleppo, chopo, chomatpo, thordak. Pulo tangte aphong kaprek nanglitum laso tharve chonamdunlang ma? Namnelo ke mati dei. Lasi non kedobom asorkar pusitame lata atharve thordaklo, nangjorlo, thordaklo. Lasi nanglitum chonamdunlang ma, chonamdundelo ma lake nanglitum nangsi jakong dolo lake. Lapen neli pudamji abangke neli ladak. Mo pen dak tovar alam chethanlo. Tovar dak kosonsi keheno dak ma. Labangke neli nangthanpo. Vote kejok ajakong hedi labangke lamso kali dei. Election kethur atum ke konatsi vote kejok atum ke-ong ma lalo si riri. Nelitum ke riri he. Hadak don pho bere Karbi le to tame dam humri dampo lake. La alangli, methang akhei, methang a-ok abilo putangte, inut banghini ta lake, dak lo. Seta hala, non nangkacharibom atum ke lasi kelangi, konat adim si a-vote ke-ong ma, non neli thanpo. Amreng a-constituency arlo ke mo pulo, hala pu Bihar pen kevang a-Bihari rong ke tovar ni pik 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 ponlo, athema halatum ke lang ke pula pulo ho. Upi Langso along ke bang ko-an a-vote do-i. O suri isi bak do-i. Te hala pu konane Das Bosti, konane Chauhan Bosti along bang ko-an bak vote do-i. Suri thom bak do-i. Te la suri thom vote choklo. Hala pen dahai unlo. Upi Langso arat aphan ke panungku. Athe Upi Langso arat ke vote pidun dahai pu bang matha rongpo. Lahelo, lasi ilitum ajakong ke lapu-an si chepaman nangji, dak Upi Langso arat aphan ta chiki ke te nangtum ta jokje pu bang he. Labang pon un nangji itum. Lasi, laso angdeng chepaleji pulote kosonlo. Hala keche kebe Das Bosti ta ho, Chauhan Bosti ta ho, halahai abosti abangke, halahai arong abangke, a-vote abang ingthan plang nangpo. Dei, ingthan planglo putangte hala election kethur atum ta, o, Upi Langso arat along dam jokje komarli. Non ke Das Bosti ta avelo, Chauhan Bosti ta avelo, lahai methang Karbi aphan chiki ke atum jokjelo. An ke bang koleng ke. O ke, tovar nangpipo ho don atum, lang nangpipo ho don atum, pu nangningjepo ke, nangklempo ke. Ladak helo yo. Lasi pini pen abangke ilitum ke party alam hedi chelangle pin pen kadokave a-Karbi Anglong aso arat ta angho pen kebar nangji ke ethe vet. Dei ho. Ethe vet kebar nangji kopilo, lake Karbi Anglong. Lapen lapuson thora Karbi Anglong ke nahok ta long thai avelo. Sining pen nangklok lo, longle anglo pen nangbop lo, la-an pen lo, a-Karbi Anglong ke. Lasi dak le kevirlo te kevirlo, apotsi Karbi Anglong arlo ke kopi pima kedo, kopi avarsai ma kedo. Dak ke lake ilitum a-Karbi lapen Inglong aso atum aphansi longchot nangpo pu neli thepdam po ilitum. Cholo ke dei. Keche kebe atum ta kelang seleng alam kalilo. Ha Bihar asor ta bang Bihar along amethang adet doyalo. Bongali atum ta West Bengal amethang adet doyalo ke dei. He pikpiklo, atum ke plang pikpiklo. Ilitum kachojinso dun nangji athai avelo. Ilitum ke kevirpo ke ante. Kosonsi bang aphan kepekji athai dolang. La matha nangpo. Non nangtum dak ingni lo isi alam. La nangtum kangni adim along. Dak bang ingkoi bak dolo. Amat konane bak keche bang pharo bang vang ma dareng dunthip pute. Nangtum ke klui pu ke dei. Jangjelo ke dei. Lapuson thot lo non ta. Karbi Anglong arlo ke non kachetangte-i athe ke lahelo. Hong pen kevang atumsi nangplengset. Neli phurkimo la asap sutha nangpo. Amun nani, atuji ma. Hala India amahang kethek ahut, Bharat swadhin kelong ahut. Halaso ahut det nangkim nangranglo, pini arni pen ke India ta aron atang pen le chari peme nangpo ahut, halaso ahut ta ante lapu Karbi Anglong, Meghalaya, lahai Khasi Hills, Jaintia Hills, Garo Hills, lahaihui alongri kopuson la kacharipo, pu apotsi monit nangtoilo. Ante hadak arat atum pen chingki damtha. Karbi atum ta, Khasi atum ta, kopisi aning kehang ma arjudam tha. Halatum ta aning kehang ateng le det longri chari nang pusi bang Delhi along chingvailo. Amatsi lapu nang-umrilo, amat kopilo theklong ke dei, phurkimo alam ke dei, phurkimo alam. Karbi lapen Inglong aso atum nang pudunlo. Nelitum ke keduk der atum lapen tangka maha kadokave ta kadure atum aron atang kachinipik ta kali apotsi nelitum aphan ke isi nangraikom nangji. Angtan pen kevang atum tangka maha kedo atum arlo vang pen la tangka nangkaparampo amen pen dak kopine kopine amen vang-o amat nelitum alongle phelang cherai lapna. Nelitum aphan nangcheraidet na pu laso kaphere do so ta. Lake phurkimo alam dei. Apotsi hala hong pen kevang keche kebe atum kevang atum aphan ke ketengji aphan. Laso ketengji aphan ke aron do nangji pusi pulo. Laso aron ke lahelo don marli atum ho. Hong pen kevang nangkeche nangkebe atum aphan ketengthipji aphan ke aron ke lahelo. Laso a-Sixth Schedule ke nelitum thangdak bile kehang kong kali ho. Non hala abang nangkipu abang ke la aron alo pen nangtum kopilo di pu ke ho. La kitab or kai chorle pudang pu ke di. Aron ke lahelo ho. Daksi kipulo. Keche kebe atum aphan ke longle kepek nangji, sakori kipi nangji alam ta dak ke avelo. Amat kopilo itum aphan nangchari atum kevi abang ke. Non het jong voreng avarsai nangklanglo. Kedam pen itum kachingkoi ta avedet ni. Kedam pen itum free nangji. Here jok phorning jontu jonoar pen ta. Lasi tovar do pu puji di. Ilitum thang phere nangne tovar mesen pusi ningje di. Pini arni Opilangso asor, Opilangso rat atum. Tovar mesen Opilangso ke pu ningje thai avepin. Habit haram angselang non ta. Habit haram angselang masi pute. Badap nelitum thurdapprang, adapprang nelitum thurdapprang, nelitum atumi arni kangsamsi, Opilangso arong, arong asar ahem, lapen arong amekar ahem, adon adon ta nelitum kahumri damji alam do. Ajo porphai kep nanglerong non nangtum mekjang kliplo. Nanghumri jokplotlo. Laso apotsi nelitum padap thurdappranglo, thurdapprang pen nelitum humri damlo elong longni, lapen nanglitum along LP school abang kedo. LP school kedo, laso school kekim kerak aningkan lake 993 aningkan. Hap 993 aningkan penta school abang ke nangbi-etlo. Kali ma kalang? Lapulo putangte nanglitum Opilangso arong alongri nanglitum ningkan 100 dokai tanglo non. Kali ma kalang? Di, ningkan 100 dokailo arong ilitum aphan akenghong ni kedamji ato amotor akevekji atovar anta itum non anta chelonglelang. Lake nelitum kachubai kali, on record. Tuve nelitum kevang atovar lake itum rong muluk atum, rat atum kachehelat ni atovar kali lake. Kachehelat ni atovar lake, chelong chainong kachehelat ni atovar. Kopi anset si ilitum aphan pa-an kelang roplo ma? Opilangso arat atum monit kali ma? Nanglitum ta monitlo. Ha Diphu dobom atum ta Karbi lo, monitlo latum ta. Halatum ta ansi kecho nangpo, halatum ta gari motor nangpo. Nanglitum ta kedam kevang aphan tovar gari motor ke nangpo. Kopi apotsi laso abang nangpangbar bedetlo nangkipi? Kali ma kalang? School langtha. Nanglitum a-school neli langdamlo pada. Hadak student atum kangni aji bench pen desk adi kethom ne hini ne biroi henlo. Hala blackboard kevanji aphan BJP flag ta theklong hadak. BJP flag si hadak bitang lake kevanji aphan he. Lason dak thaksi hala school along. Pini arni school isi a-school jongsi isi arong along biji pulo tangte, hadak school a-building do nangji. Osomar kangni aji thai table, desk, bench do nangji. Osomar atum aphan barpi barso kedoji athai mesen bipi nangji. Kejun alang, osomar atum aphan pasikse sakse detji aphan kejun alang hadak amat do nangji. Nanglitum hadak kejun alang ta ave di. Ahem tap kedo. Ahem tap ke theklong. Ta alang ke, alang kevungji athai, alang apangpenji athai abang theklongle. Laso ateng pulo tangte school kekimji aron abangke latum pachokche-etlo. Lalo ma dei. La-an ta kalilang. Nelitum a-school along kethan a-master abang ahem ha Diphu. Ladaksi inut aphan lo kapathan pachonghu. Kapachonghulo ke dei. Ba anset pulo tangte OP Langso along tame riso ejang non kacharli atum ketang saise ta dolo. BA MA kepass ta dolo. Latum aphan peklong ladak ma bang lo thanpo ke. Langso along pini jasemet pen dak APHLC Amreng Constituency Committee pensi patir piponsi dak Sixth Schedule cherok tok amei nangpadoponlo. Lasi dak nelitum la ningkan ningkan kedam asonsi pining dak OP Langso along ta lasonthotsi pini ta cherok tok amei nangdolo. La Sixth Schedule kopima laso alam abang dak ta thanponlo. Lasi jasemet pen dak nelitum ardi kepipon alam ke lahelo. OP Langso labangso arong ke non dak school do, school ta dak keseng ke lake ningkan 1963 aningkan si senglo. Pulotangte arong ke langsose aphrangsi abarim lang. Antame lapu-an arong abarim sita dak ilitum Karbi arong lo, dak ilitum ha rong pangbong pen dak kevang nangji ke dak pine minute 30 adim si non abangke ghonta 4 5 apor endetlo. Lapu-an akesung. Hala hithi kulat nangkebi atum ta ha rong pangbong pen vanglo pulotangte thengpi abeng chevan nangji, arlong nangthap nangji, la tovar along mo inghan pen kachingthang lok pen chepajokji aphan. Lapu-an akesung. Lasi dak nelitum dak ardi pidam abang lahelo. Dak council kachari atum abangke methang akhei aphan abang panungkuk. Lapen hala hong pen kevang keche kebe atum aphansi varsai do-an ta kipi. Lake kopi apotlo ma, athema council kachari atum ke hala keche kebe atum avote si ong mulang. Halatum avote si ardi do mulang pu mathadam rong ajoine si hala pusi latum tovar melang ta hala pusi pironglo. Methang akhei atum ke aphai a pu ke avele pu lasonsi matha rong amatsi pu abangke nangpangkre ve lasonsi klemlo. Lasi dak rat aphan ta nelitum ardi pilo, la keche kebe atum avote ke ingthan plangple tik ke ilitum aphan ardi nangpipelo puta nelitum dak rat pen chingki chethanponlo. Lahelo jasemet pen nelitum awareness pini kipipon abangke. Tangte la OP Langso arong along tovar tame jasemet henoikpik, lasi nanglitum la tovar aphuthak nanglitum ahin pen kopisi pudun kangtung? Tovar aphuthak nelitum kipuji pu abang lahelo. CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ta neli amen sunglor si pu-iklo, lapen Rina Terangpi akehaipi aphan ta neli amen sunglor si pulo, labangso OP Langso arong ke lake rong barimpiklo te, methang Karbi Anglong along arong chadilo lake, methang akhei, methang a-ok avi isivetlo. Lasi nanglitum lake ason kaprek kematha un-e adim avelo lake. Pini tame penap tame vangsi dak ke tovar melang ke nangsik si, nangsik nangdang serak nangpo lake. Athema dak hithi kulat kebi lapen dak chotiki chotolan ahormu anta ha hithi along kepon nangji chojor cholan aphan. Lapu pede kosonsi kerengpo dak arat ke. Athema katiki ahormu si jongsi chojor longle putangte latum konat pensi a-income a-source ke kedoilang. Lasi neli puji abang ke alanglitum along kaprek mathathe pin pen prapjin pen pini non pen anon dak vangra la motor dam unchit atovar ke latum abang ke nangselam serarang nangpo. Lapen mo arni ke-ong arni abang ke dak mesen tovar abang ke nangselam serarang nangpo. La jongsi klemkle pulotangte alanglitum ke dak methang adet alongri amethang a-ok avi aphan chepanungkuk, eso ke rap chi-ur bang aso si karhi pu laso asang lamthe si nangmandetpo labang ke. Highway la four lane non tovar krongphli kevan along ke lam ki ke dopik. Lasi laso angbong pen neli kipu kangtung jasemet pet nombor isi abang ke lahenlo. Haladak la non krongphli atovar kevang ajoine ongdung a-Karbi arat atum alongle ke ladak dunpo. Ma laso alongle dak pondetpo. Apotsi neli puji pu abang ke hala compensation mate la longle keponji anam, laso anam abang ke pipe tik abang ke longle amek pape dopiri neli puji pu abang ke. Longle amek padoitha. Hala a-compensation pidetlo. O choklo ma, choklo pu ansi longle amek pedon nangpo. Haladak a-Karbi arat atum ta neli longle keponri pule pu kali ke. Tovar ta nangselam non, lapen te longle ta pon non. Sitame anam abang ke chelong nangpo. Laso longle ke pini penap longle kali lake, ha phusar aphi selet pensi bang katekang alongle apotsi longle anam ke pipe metha. La longle anam pi-etlo pute longle amek pedon non, tovar ta selam peme non. La isilo. Lapen hini neli puji pu abang ke aphrang mena pupiklo nelitum ke Karbi Anglong alongle ke lake Karbi pen Inglong aso aphansi panong chotlo ti lake. Ha hong pen kevang keche kevi aphan kipi nangji akenang avelo. Lasi non abang ke laso krongphli kevan ajoine pen compensation along lakh lakh atangka ta keche kevi atum ta longdun varet. Lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari kechokche ajoinelo. Longle phelang apatta ta ha keche kebe atum aphan ta pibaret. Lasi lake ilitum aphan Iru Semson Sing Ingti mate ha hako ho Thong Nokbe lapen Karbi Recho atum nangkeraipi alongle lake itum ha keche kebe aphan kachejordet at si nangmandetlo non abangke. Athe laso compensation atangka abangke keche kebe atum aphan ta pelongvaretlo. Lapen ili isi an kipuji dolang. Karbi arat pini dak Opilangso arat ta longle patta kave dopiklang. Lapen hala non highway kekrong pura along ta longle patta kave a-Karbi dopiklang. Lasi neli kipuji pu abangke hala longle patta kave kedukdet a-Karbi atum aphan longle patta nangselam pipo pu amen pen ke mo compensation atangka along achitim nangpinon pu abangke neli abangke chuthidunri non pu abang neli abangke. Chuthidunri non. Halatum dak kedukdet arat apotsi ko-an ma kelong nangji along atangka an abangke pachelongvet nang. Laso atangka pen bang ta hem rit ma kopine kachingthur avarsai ke bang ta pachoklem pachodam nang neli kipuji pu abangke.